achengere ritukoria ijumengia gose Good Friday abwa sabegeno be kanisa yege Katoliki wekera na senjere yo musalaba ase bono egetaseni gensoko TV kiabeke kambia ase parish ya Ichuni magena sengera ogembo na tabaka buneko bwatia ekero ensengi mayare gochengera ritukoria ijumengia gose Good Friday nigaba egeni be kanisa Katoliki monokoroge gase dasi ya Kisii banyarko bagusangererkana na kuire ebiserero 14 ebyo motori Yesu Kristo anyarako okuira chinsa chai chomo elio imatara chikonyorana na makweri ae Kaya gatano na gatatu Yesu umbrane na bakungu abayahudi bose Abakristo abe kanisa Katoliki banyarko bagwesokia ase soko titonya ko tokobeka ekambi asikanisa aime agusi ilikorra na kibale ngochengera litukeriga Eyemo aseyemo niga abakristo banyarako bakonyana okwimukia umusalaba kirabare ngochengera ibisero 14 kworokia buno motori Yesu Kristo nyarako bagochandika asibanyako bagotarakurwa ase chikanisa ana ochiki ase mission ose parish abo asibanyako bagosangererekana ase amasaba yo moelio ekiraba kurigereria ogukwa kwae umutori Yesu Kristo gatatu gusaba muna bangi naba bateneta na Yesu nantu tutene namo nere batambe batomwa batamete bakaenda bakayibisa twaburirwe tunyareko twaro moyo muno yubwa bangi naba abalemereria asubu Kristo bwabo atarikobwa asukoroke okwegena kwabo gukwana no musasoroti Father Geoffrey Nsare we kanisa ya St. Anne Ogembo niganyara koba ogotwerera ebiserero ebiga byenchera musalaba asama gorarent nigebwate mekubu 5 nomo mekubu 5 nomo bagana sinse moisatu seme tangani ni gotokuri mono weitive na koira na sama beranya sa teo chakira guru asiri tukuriria Jumatano elibu wiki Jumamosi ya wiki ya gatatu chakire wiki ya kane mpaka wiki ya gatano ngotokorengere mono igoro gosemeria ne wiki ya gatano mpaka wiki ya gatano mo twanga kurigerera igoro y'emechando ya Yesu Kristo ekigo kumya nigo twanyora nigo chibicha chirasi kanisa ime na mono emesaraba iri korokia imani kanisa Katoliki nigo byatubire ebitamba nonyena altari nigo yanyara tokobage kwarurwa ebitamba igoro maragoba ekirabari gochengera gose sapa yomaros de la sapa iri korokinga kegwanso ngiye kyari kurwegwa litikeriga lya lero ekera twasomire misa ya last sapa yarenga igoro Soli Thursday y'imisi y'amaragoba karayerire nigo tukaba umusaraba intere Stations of the Cross nigo tukasa altari tamana ko yarusi woro komuni yarusi yanganyi go cyase ensema side chapel osiri asogo sasi mekani we korokna umunguru iteso Kristo bwatirwon kera somaragobo yari etendagira akabwatwa agachake mikanda yae igotayoro kurusi wetabana ko yatiga yaba open abo iga se mi sentagativu togo samera saltar niye kwaru cyagarabono kimwanso ngege okoru munguru iteso Kristo bwatirwe na litukuri rero ryo Juma eiga nturgo soma misa tagativu cyaro ubusasiroti tiboya Yesu Kristo nero bwato ubusasiroti bwon ntuni goto gusanga so busasiroti bwaye ena riri tukonta some misa misero so mwandonse
maigayo kora masabo yo mweri nigo bono abageni bonsi ipi banyare tukoba bagosoka na kugenda asinga cyabo ekero bono bachakire kwebanga asoko boka ko mutorito Yesu Kristo irachi komanyekana buna ritukorie Pasaka erikari tukorie Jumapili asabange banyarwa bakwebanga erigochengera okuboka kwayo mutorito Yesu Kristo baka ritukoria ntomaragoba kera toso mimi sevicil kera tuikire utukufu alibono tukubirani omogoko ne musasoko irana ase Kristo twagendera bona erita chiete misa kawaida. Kuripoti Erickson kia unambea Mogien Soko TV korugaiga ase dasi ya Kisii. Eritara Dominic Onderi Nyabuto.